Dison alai pasahaton nami do dongan tingki tu hamuna angka raja ni boru nami. Songon i ma nang di hita angka na marhahamaranggi na mardongan tubu. Jadi asa dos rohanta ate di hamu parmusik nami. Dison hami na marhahamaranggi na mardongan tubu, bona ni hasuhuton nai. I ma di na marlas ni roha hami di na manjalo pasupasu mardongan saripeon anak dohot parumaen nami sian horas joro ni Tuhanta marhitehite naposona. Andorang so manortor hami raja nami, jumolo ma jo alualuhon damang tu amanta Pardenggan Basa i, Sigomgom nasa angka na tinompana. Alualuhon damang ma jo amang parmusik nami tu amanta Debata. Mauliate ma amang. Gomi dan dua tu. Gabe ma jala horas, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Hata ni natuatua na mandok, Sianjur mulamula, Sianjur mula tompa. Baen damang ma parmusik gondang mulamula, laos padomu ma tu gondang somba. Di hami saluhutna pinompar ni ompu nami si Raja Naiambaton, boru, bere, ibebere. Naeng mangaliat ma hami amang parmusik. Hata ni natuatua na mandok, dibuat tano liat, dinaek pinggan pasu. Hami naeng mangaliat bona ni hasuhuton nang dohot boru nami mangalap pasupasu sian Amanta Debata. Baen ma gondang liatliat i. Nunga dibaen hamu gondang liat-liat i. Anggiat ma tutu liat panggabean parhorasan tumpahan ni Amanta Debata di hami saluhutna angka na marhahamaranggi na marhulahula boru, pinompar ni ompu nami si Raja Naiambaton. Dohot on di hita saluhutna, asa tabereng tingki ate, langsung singkat-singkat ma tabaen. boru, ndang boi hami mamasumasu, asa anggiat ma keluarga na berbahagia hamu. Ingot hamu ma na didokkon ni pandita nangkin, kekuatan itu adalah Tuhan. Itulah songon pondasi di hamu. Molo mambangun dia ma nangkaning ingkon kuat pondasina. Di molo mambangun rumah tangga ingkon kuat ma pondasimuna, ingkon kasih, berdoa, dan Tuhanlah andalkan dalam setiap langkah hidupmu untuk membuka rumah tangga yang baru. Songon i ma sian hami boru, alai musik nari. Ala naeng laho mangolu-olu di Manomba. Manomba hulahula i, hamu ma na hombar tusi. Tu hami hulahulamuna. Tongtong dibahen hamu angka sipalas roha ni angka hulahulamuna. Anggiat ma tu angka ari na mangihut ditambai Tuhanta ma di hamuna angka pungu ni pansarian. Dilehon di hamuna hahipason tu ganjangna umurmuna angka namborunami, amangborunami saluhutna. Jadi dohot on, andorang so manortor angka amangboru, angka namboru, jumolo ma jolo tapasahat, i ma songon pangurupionta tu bona ni hasuhuton. Lumobi ma di hita na marhaha maranggi, songon naung somal taulahon di luatta on, laos dison do hita pasahathon tumpak dalanta mangurupi bona ni hasuhuton di hita di bagasan tingki on. Di na laho pasahathon pangurupion ma hami tu bona ni hasuhuton. Di hami na marhaha maranggi, na marhulahula boru, songon i ma di angka boru, bere, beberenami. Asa baen ma gondang na hibur-hibur i, na icece. Gabe, gabe. Molo